Ko Toni. Toni. Toni, ašunes ma? Ašunav tu, Lolja. Amen sam po Facebook vužem. Maj das kado 2-5 minuto, 1 minuto. Š ponden andre manuš po Facebook. Phrala, pheo, ke dan andre akana, Sunčel to Del, po Zoom ili po Facebook. Amen. Devlesa arakhav tume, dav tume krat laši pa partsima le Kristoski, ek džes lašo amare romenge kaj dikhen inčhale paja. Kamas, phrala, pheo, kaj dikhes ame po Facebook akana, te vulaves, te aden maj dur, te aden el sobi, ande el grupuri, akhar le manušen andre kas džanes ke trubul te avel po programo, de duma phen ke la po programo, aj akhar andre le kas kamesa tu, aj ača amenca o servitoro Lolja na Pariž, servitoro le Devlesko, vos te anel amenge vorba le Devleski, amenca si amenca o maro phral o Badja, te phiravel amenge duj trin džilja, aj kocar das e vorba angle kaj amaro phral o Lolja na Paris. Numa maj anglal sar sa, kamas te rudžis ame, te thas kačarea te ane vas le Devleske, te phiravel ame o Del ane kado časo, aj dikham mure phrales angla mande o Adriano, mangamas te das leste pe 1 minuto, te naisil le Devleske, ana kado časo, časo, 1 časo 2-5 te kaj te nakhas ane prezenca le Devleski. Me phenav ke vi areat anel tut ko Del vareso kačo kher. Vi areat biril o Del te anel tut ko raduimos, sastimos, sa so trubula tu, areat pača, aj o Del si te del tu. Amen. Adriano, te san gata, de jak čo mikrofono, phrala. Aleluia. Dav tumen savoren e grat laši pa e parča le Kristoski. O Del te sfinsol tumen savoren kaj dikhen akana pe kado Facebook, kaj pe kado Zoom. Ma dikhen so keras pe kako 1 minuto duj. Aven manca aj phandava savora amare jakha, aj naisis le Devleske pe kadi rat, aj luvudis o anav amare Rasko, amare Devlesko. Muro Del, muro Rai, adžes avas angla tute, Rai Devla, te das tu sa e gloria, sa o barimos, Rai Devla. Luvudime te avel ti anav, muro Dad, baro te avel ti anav, Rai Devla. Presnais ti anav, presnais ti rat, Isus. Tut kamas te luvudis tu, tut kamas te bararas tu, muro Del. Aj me naisaras tuke, Rai Devla, pe kadi rat, Rai Devla, pe kado programo kaj si o Zoom, Rai Devla. Kaj si te avel e vorba juvindi le Devleski phendi pa muj le phralesko, le Loljasko, muro Del. Mangav te sfinsos les, Rai Devla. Te des tu duma, Rai Devla, pa lesko muj, ka manušengo trajo, ka manušengo ilo, Rai Devla. Aj vi o džilabaimo kaj avela, muro Del, katar amaro phral o Badja, mangav te sfinsos les, te des le zor, Rai Devla. Aj sa kadale dženen kaj si po Zoom, Rai Devla, mangav adžes te sfinsos les, te šades le zor, Rai Devla. Ke tu phenes amenge andi ti sfinto vorba, muro Del, sfinsome si kodola kaj ašunen ti vorba aj vi niklen la, muro Dad. Aj me pačav, muro Del, muro Rai, ke adžes te sfinsos ti narodos, aj si te des le ek zor nevi, Rai Devla. Ando anav ti šavesko, le Kristosko, muro Del. Aj me naisaras tuke pe kadi rat, Rai. Amen. Amen, aleluia. Te kamela amaro phral o Badja, te si gata, te del jak pesko mikrofono. Badja. Te si ma, ašunes ma? Ašunas. Amen. Čačimasa, če drago sika, sam či dine. Ažanas ke avela amenge ek vorba katar o Del adžes. Aj sa luvudi le Devles ane džilja. No manglem savore kaj san akana te na te ašunen e džili. A vi tumen te džilaven, sa e rudžimos. Amen. Če drago muro Del Isus, kana san tuma sakramente. Gloria tuke, Isus. Či ma dadi Devla, numa tadis tu ande ma. Čiro duho kurdel pe ma. Ai de ma zor te jav angle, me chi mai trajiv, Devla. Numa trajis tu ande ma. Chino dukho phurdel pe ma. Ai de ma zor te jav angle. Amen. Manglem te ashunen kala vorbi sa vade phenen. Ande yek djes avil o Del kai muro kher. Ai ashundev lesko glaso. Ai putedev lesko mudar. Me puterdev o mudar mure i lesko. Ai meklev les te del andre. Te trajiv ande mande. Amen, sa vade kala vorbi lesa. Me chi mai trajiv, Devla. Numa trajis tu ande ma. Chino dukho phurdel pe ma. Ai de ma zor te jav angle, me chi mai trajiv, Devla. Numa trajis tu ande ma. Chino dukho phurdel pe ma. Ai de ma zor te jav angle, me chi mai trajiv, Devla. Numa trajis tu ande ma. Chino dukho phurdel pe ma. Ai de ma zor, mai data. Te jav angle, phen save, me chi mai trajiv, Devla. Numa trajis tu ande ma. Chino dukho phurdel pe ma. Ai de ma zor te jav angle, me chi mai trajiv. Chaches, muro Del, mangas tut te aves amare khera. Tut te aves fermo pe sako buchi. Tut te aves, muro Del, kala vorbi o centro chacho, muro Jesus. Gloria. Chino dukho phurdel pe ame. Ai de ame zor te jas angle. Gloria tuke, Jesus. Manglas te jas angle. Ma si me jiri boilo. Na save. Jesus. Shav le Devlesko. Ashunen ma. Akaras tu le cho baripo. Jesus. Shav le Devlesko. Akaras tu. Phenas. Le cho barimo. Aleluia. Raia Devla, akaras tu le cho manimo. Aleluia. Gloria tuke, mo Del, Raia Devla. Gloria, akaras tu le cho manimo. Navor mai da ta phenas. Yesu. Šav le Devlesko. Akaras tu le cho manimo. Aleluia. Raia Devla, akaras tu le cho manimo. Oh, phen mancha sa o kai san ko djel. Aleluia. Gloria tuke, Jesus. Raia Devla, akaras tu le cho manimo. Apela sa o kai chati. Nai kanchi Devla, nai nasti kere. Nai kanchi Devla, nai nasti kere. Aven ko djel kai san akana. Nai chi yek nasvalimo kai nasti sastare. Nai chi yek Del, samo o Del. Nai chi yek Del, sar o Jehova jubindo. Oh, gloria tuke, Jesus. Gloria tuke, Jesus. Phen kala vorbi. Gloria tuke, Jesus. Oh, Ramasharabayabase. Aleluia. Amen, Loli, mersi. Dame phral, pastor Loli, angle e buchi. Amen. Lolia? Jas das angle, aleluia. Chi ashunav. Ashunen ma akana? Jal, phralale, mai kamen mai zurales te tsav. Ok. Ai akana mai mishto? Akana mai mishto? Aleluia. No sfintsol tume o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Naisesarav le Devleske ke ande kadia riat sai mai putras divano pa Del, pa vorba le Devleski, pa Kristo, pa Jesus. Ai me zhanav ai pachav ke sa kadala programure kai keras ande ek than, kai zhal e vorba le Devleski, kai si phendi katar le servitorure, predikatorure, ai vorba, ai zhuvindi le Devleski, pachav ke azbal bute manushen. Zhanav ke kai godi aves muro phral tu kai dikhes ame akana, vai po Facebook, vai kai san pe kadia soba Zoom, zhanav ke area te azhukeres vareso katar e patsima le Devleski. Amborim avilan te phiradjos ke dikhes ke po Facebook, kon si, kon nai, vai ke amborim avilan te les ek vorba katar o Del, numa ashun, sa kadia. Me pachav ke o Sfinto Duho le Devlesko kerel peski buchi, ai kotse kai san mangav o rat le Kristosko pe tute, pe cho kher, pe chi familia. Ai vi kamav te dav ek djes lasho sa mure phralen, mure phean, kon godi dikhel ame ande amari Europa, kai godi sam, ai zhanav ke si ame vi manush kai dikhen ame anda Latina Amerika, djes lasho dav tume savoren ai vi an Amerika e bari. Mangav te naisarav vi le phralenge, le Rafeske, le Boboske, kai jinde pe amaro ministeri, kai kamle te azhutisaras le ande kadia buchi, pe kadia sama, te sai zhal angle e vorba le Devleski. Numa mai anglastar sa te putras e vorba le Devleski, manglemas katar le phral te sai phiraven ame ando rudjimos. Chi zhanav tala ke si muro phral, aleluia, o Gino katse, anda Shuedo, te si ke ashunel ma, te si ke sai vazdel pesko glaso, rudjimos, te sai rudjis ame savore ande ek than, te sai kerel o Del peski buchi, ai te ashunel ame o Del o zhuvindo ande kadia riat. Amen. Aleluia. Chi zhanav, Gino, te san katse, te san amensa. Amen. Amen. Sfintsol tu o Del, Lolia, sa mure phral, mure phea kai ashunen. Aven jas angle akana, ai mangas ke o Sfinto Duho te phiravel ame, ai te kerdjol e voia le Devleski. Muro Del, muro Rai, avas adjes angla tute, Rai, ai zhanas, muro Del, ke chidav ame, Devla, te ashunas chi vorba. Ai, Devla, tu phenan, Devla, kana ame rodas tu ke tu, Devla, des anglal, muro Del, ai sikadjos amenge. Adjes, Devla, mangav, Devla, chachimasa, kon godi sam ande amare khera, Devla. Ai zhukeras, Devla, te ashunas cho glas, te des duma amensa, kai amaro traio, kai amari situazioni, kai amare problemura, kai nasvalimata, so godi si kai nakhas, muro Del, adjes te des ame ek drom avri, muro Del. Zhanav, muro Del, ke tu san opral pa sa, so godi nakhas ande kadia lumia, Devla, tu san amaro drom avri. Adjes mangav, muro Del, te sfintsos, Devla, le Lolias, Devla, kai anel chi vorba. Mangav te sfintsos le manushen kai ashunen chi vorba, muro Del. Ai chi vorba te avel ek efekto pa amaro traio, te avel pherdo yak, pherdo sastimos, pherdo zor, te mishkil amaro traio, te mishkil amaro gindo, te mishkil sa so trubul te avel mishki. Ai mangav, muro Del, adjes, Devla, te les than akana ande sako ilo, ande sako gindo. Vuzhar amaro ilo, vuzhar amaro gindo, kai she te avas ek phuv vuzhi, muro Del. Ai mangav, Devla, adjes, Devla, sfintsosar savoren, muro Del, cha vorbasa. Adjes, Devla, le o than ande amare khera, ande amaro traio. Ai muk chi voia te avel kerdi ando anav le Kristosko, o Iesus. Amen. Amen. E Sfinto Duho ginas pe tute. O Sfinto Duho ginas pe chi manifestaziona. Sar kai rudjisailo amaro phral o Gino, ai sa amare phral, sa amare phea. Sfinto Duho, mangas tutar zhutimos. Aidea tu, phirav ame tu, inger ame tu ande sa o chachimos la vorbako le Kristoski. Ai adjes, Devla, mangav e atmosfera ande amare khera te parudjol ando anav le Kristosko. Te avel ek atmosfera pacha kai te pachasa, muro phral, zhanes ke akharav tu te keres akziona pachamaski, ferdi vazde cho vas ai phen: Sfinto Duho, le sa o than, aleluia. Mangav, Sfinto Duho, te avel ek ande muro kher ek atmosfera pachaki. Te avel ek atmosfera sfintsomaski. Ke chi vorba si te avel phendi, Devla, ai mekav chi vorba te avel preznaime ande muro kher. Mekav, Devla, chi vorba te del mansa duma. Putrav o vudar mure kheresko ka chiri vorba. Ka chire vorbi, Devla. Sodi vorbi ashunas, sodi vorbi si, sodi vorbi vunivar anel amenge nasul atmosfera. Sodi vorba mekas ande amare khera te del andre, anel amenge bipachamos. Numa areat, Devla, muro Del, ando anav le Kristosko, mangas te akharas e vorba kai zhutil, e vorba kai vazdel, e vorba kai sfintsol, e vorba kai sastiarel. Ai kodia si ferdi ek chire vorbi, Raia Kristo. Anda kodo, Devla, naisisaras tuke, Devla, ke kodia pacha kai akana alearas ando anav le Kristosko, te perel pe svakonesko kher, pe svakoneski familia, ande chiro anav. Nais tuke, Devla, anda chi mila. Amen. Ai savore phenas amen. Amen. Sfintsol tume o Del, kamav te dav ando divano le Devlesko, ande vorba le Devleski. Ai ajes importanto sas mange tode ma rigate, ai kamlem te pushav katar o Del, so te phenas, Raia, so te anas le manushenge. Ai ajes nas ma aver vorba ando ilo, nas ma aver gindo ando ilo, sar te dav tu sa duma pa pachamos. Amburim tuke e vorba prijardila, pa pachamos, pa vorba le pachamaski. Numa kamav te sikavav tuke ke ande kadia vremia kai si phari, ke na bistras, ke inker si ame but khera, but familii, but thema, kai nakhen truno. Kai nakhen pal situazioni phare, kai nakhen pal nasualimata, kai nakhen pa truno. Numa shun, janes sosa anel kado? Anel te kovliol o pachamos. Musai mange te phenav, ai me pachav ke khonik chi kholiavola pe mande te phenava kacha vorba. E khangeri le Kristoski, e khangeri le Devleski, kana phenav e khangeri chi phenav pa lokalo, pa zido, me phenav pa khangeri le duhoski, pa manush. Atakimela kala ko pachamos. Ta si ame univar phral, pheia, kai dutin, kai si le Zweifel phenel pe, kai si le doubt English kai mothol pe. Janen ke si Del, pachan ke si Del, numa amburim kovlile ande pengo pachamos. Ajes kamav te avav tute, muro phral, muri phei, ande cho kher, naisisaras tuke, ke mekes ame mure phralensa kai sam ande kado Zoom, te aresas ji tute ka cho kher, eta Adam Andre ande cho kher, aleluia, lam tsan tumensa, ai kamav te jutiv tu. Na mure vorbensa. Na mure haraimasa, vai le phralengo, numa te avav ande cho kher, kon e vorba le Devleski. Ai muro divano si yek divano kai plachal ma, kai but da mansa duma. Drago mange te dikhav le Kristos, drago mange te arakhav mure Devles, mure Raies, le Kristos, lesko divano sar tormachil les, sar phenel les, ai so si lesko gindo. Ai dikhav ke ande kapitolo, phralale, mure phral kai shunen ma, mure pheia, hal le Kristos e grija. Varekai godi rodel te sikavel vareso, rodel te phenel vareso, hal les briga te tolmachil manushenge vareso. Ai kado arakhes ando Lukas 18, le phral kon dikhel ame po Facebook, te sai Ramon, Lukas 18, phenel e vorba le Devleski ke phenel kotse o Kristo yek divano, numa ande che gindo, ande che plano, phralale, te sikavel ke trubul sada yek te rujis tu, ai te na mekes tu katar rujimos. Ai varekai hal les kodia briga. Kamel te tolmachil le manushenge, pherdo narodo angla leste, ai sikavel trubul te rujin. Trubul te beshen ando rujimos. Ai lel ek storia, ek parabola, ai phenel kadia, ke ande ek djes sas ek krisinitori. Kodo krisinitori, phenel e vorba le Devleski, o Kristo phenel ke nas lasho. Yek manush kai egal sas leske andal manush, kai nas leske khancha andal manush, kaske vo kamelas kerelas kris, kaske vo chi kamelas chi kerelas. Kai mai prosto chi kerelas, amburim kai mai barvalo kerelas, sar vo plachalas les. Ai phenel e vorba le Devleski ke kodo choro manush, kadia akharel les o Kristo, ande ek djes avel ek gaji leste. Ai kodia gaji marel ka lesko vudar. Ai phenel leske kadia: Krisinitori, ker mange kris karing mure dushmaia. Ker mange divano. Mangav tu te keres mange kris. Ai phenel o Kristo ke kodo manush kai sas choro, kai sas nasul, but vremia chi kerda pe laki. Chi kerda vovsi pe laki, shavorale kai shunen ma. Numa shun, kodia gaji chi meklia pe. Svako djes astiarda te marel ka lesko vudar, djes pala djeseste, djes pala djeseste, te marel ka lesko vudar, ai te phenel: Krisinitorona, manusha, ker mange kris, ker mange kris. Kadia de but ta o krisinitori, o gajo dilailo. Chi mai jangla so te kerel, ai phenel: Sar te kerav me te skepiv katar kacha gaji? Chi mai skepiv latar. Dilarel muro shero, hal muri vremia, svako djes avel mande ai marel ka vudar. Sar te kerav me te skepiv latar? Ai dia po gor o gajo. Janes sar? Žanes sar saiske pisardia katar kodia gaži, phenav tuke sar. Kana kerdia pe liaki. Kana malada pala so phenda voi, kana telilo, ai kerdia pe laki. Ai kadia vi sas, kerdia pe la gažiaki, ai ferdi kadia mekla les trankilo, mekla les mirno, mekla les ane pača kodale gažis. Ai kothe o Kristo phenel ek bari vorba, ai dikh so phenel. Dikhen, dikhen, ašunen tume kaj ašunen, šavale, dikhen sar kado manuš krisinitori čoro nasul. Dikhen sar vo kaj si čoro kerda pe la gažiaki. Vo kaj si nasul ašundia pe la gažiako rudžimos. Ai dikh so phenel akana, sode maj but, aleluja, tumaro dad kaj si ando čeri kerela pe tumari, kana tume rudžina ai mangena lestar. Aleluja! Ai kathe phenel ek vorba, mure phral, kaj savore prinžaras, kaj savore žanas. Dikh, si te phenav la tuke, si te anel tuke aminča gindo, ke žanav ke me ašunav la. Numa vorta te le ande kodo konteksto, phenel o Kristo kača vorba. Numa kana avava me, kana avela o šav le manušesko, maj arakhela pačamos? Ai adžes kamav te pušav tutar, muro phral, muri phe. Maj arakhel o Jezus pačamos? Phenes mange sar, Lolja? Kon či pačal ando Del, Lolja? Ame sam bolde de 40 berš, de 30 berš, de 20 berš, Lolja, phiras kal khangerea. Eta, Lolja, ašunas pel Zoom, ašunas pel programurea. Ašun, so kamla o Kristo te phenel, amborim naj so tu ai me gindisaras. Žanes so sas o gindo le Kristosko kana phena kado divano? Phenav tuke. Numa me anglal pušav tutar ek divano. Kon anda amende kaj sam kathe pe kado Zoom ai po Facebook sai phenel ke či maj pačal ando Del? Konik? Kon sai phenel ke či maj pačal ando Del? Phenav tuke sostar. Na daratar. Numa žanav, aleluja, ke alerdan o Duho le Devlesko, aleluja. Alerdan e prezencija le Devleski. Alerdan ande ek džes sar del tu sa duma o Del. Alerdan kodia prezencija, alerdan o kamimos le Kristosko. Alerdan dan pogoro trušul le Kristosko. Kadia zbada tu ta senosarda tu ane či anima. Ta adžes kamav te phenav tuke vareso. Naj či ek manuš kaj inkontrisailo le Kristosa, kaj sai phenel ke či pačal ke si ek Del. A po sostar phenel o Kristo kado divano, phenav tuke sostar. Phenel o Kristo kana avava me, maj arakhava pačamos, dikh sostar. Na ke le manuš či maj pačana ke si ek Del. Aleren mange. Ke savore pačas ke si ek Del. Numa po sostar phena kodo, Lolja? Phenav tuke sostar. O Kristo kana phena kado divano kamla te phenel kadia. Savore pačan ke si ek Del, žanen ke si ek Del, žanen ke egzistil o Del. Numa but manuš či maj pačan ke sai maj kerel o Del vareso ande lengo trajo. But manuš či maj pačan ke o Del sai maj resel ka lengi familia. But manuš či maj pačan ke sai maj paruvel e situaciona lengi. Žanes sodi dada, sodi deja ašundem me pe mure kan, kaj phenen, žanas ke o Del trail, žanas ke egzistil, numa akana sar kamela vo, te kamela vo kerel, ai te či kamela či kerel. Pušav tumendar, kado si pačamos? Eta e briga le Kristoski, kado si kaj puril ando Lukas 18 ai phenel. Kaj hala la griža, phenel le manušenge, sada jekh te rudžin, ai te na meken, te na ašaven o rudžimos. O problemo kado si, savore žanas ke si ek Del, savore pačas ke si ek Del. Numa žanes sodi familii, sodi khera, aleluja, či maj pačan ke sai maj kerel o Del vareso ande lengo trajo. Ai žanes so, mekle penge vast tele, codoj pengo šoro tele. Ai či maj pačal ke sai maj kerel o Del vareso ande leski familia, varekasa dav duma. Amborim varekon phenel, mange getosailo, mange mure šaves konik našti maj paruvel les. Man mura šeja našti maj našarel konik lako trajo. Me mura borja konik našti paruvel. Amborim tu phenes, me mure muršes konik či maj paruvela les. Amborim daras anda či situaciona. Ai des tu gindo, konik či maj kerela kanči. Ai kadia si e maj bari briga le Kristoski ane kado divano. Brigil, aleren muro divano. Či phenav ke daral. Numa bregol o Del, varekai si les ek dar. Kamav te phenav tuke vareso importanto. Janes tu ke o Kristo, aleluya, chi darelo chi katar o dushmano. Phenel e vorba le Devleski ando Mateo 4, aleluya, kana sas ando dezerto le dushmanosa, dia opral pa leste. O Kristo chi darelo chi katar e martia, varekon te phenel, aleluya, chi nirisarda e martia pe leste, da opral pa martia, nirisarda, bushchilo o trito djes. Chi darelo chi katar le farizianuria, katar le saduceanuria, katar le manush katar o templo. Rodenas les ande kletka te len les, rodenas te thon divano pe leste, numa vo chi darelo. Kadia de chachimos phenda, phenel e vorba le Devleski, aleluya, ando Yohanes 7:46, pale von mismo phende, chi ek manush, aleluya, chi da duma sar kado manush. Chi le benga, le demonuria, chi darele, o Kristo chi darelo lendar. Phenel e vorba le Devleski, seres tu kana nakhlo o pai, reslo ando Gadara, chi phenel e vorba le Devleski ke avilo o manush kai sas inkerdo, kai sas posedime katar duhuria chore, ai da changa angla Kristo, ai phenel le duhuria chore, den duma ai phenen, na ker amenge kanchi. Dikh che bari putiara ka Kristo, numa ek jela varekai alaren muro divano, bregol, daravel le Kristo, so, kana avava me, mai rakhava pachamos. Kamav te lav tuke examplo, ai muro phral, muri phei, kamav te vazdav cho pachamos ando anav le Kristosko. Janes so phenel e vorba le Devleski ke ande ek djes sas ek manush kai bushol o Yohanes kai bolel. Ai phenel e vorba le Devleski ando Mateo 3, ashun so phenel e vorba le Devleski. Ke vo sas profeto ando dezerto, ande pusta, ai precholas o kiimos. Ai phenelas kacha vorba. Me bolav te anav tume ka kiimos, numa, aleluya, kodo kai si te avel pala mande, vo si te bolel tume ando duho ai ande yag. Ai janes so kerdila, phralale, shavorale kai dikhen ma akana po Zoom, ai vi mure phral, mure pheia kai dikhen ame po Facebook. Phenel e vorba le Devleski ke sar mai mishto prechola narodo angla leste ka pai, ke avel varekon ek manush. O Kristo pashol pasha leste, ai janes so kerda o Yohanes kai bolel, ashun mishto, prijarda. Dia po gor, ai ashun so phenda, eta o bakroro, aleluya, le Devlesko, kai lel o bezekh la lumiako. Phenel e vorba le Devleski ke areslo o Kristo angla leste. Ai phenel o Kristo, bol ma. Ai vo phenel, Raia, me nashti me te bolav tu. Chi sim chi varto, chi yertimim chi e prashcha che papuchengi me te putrav. Ai o Kristo phenel, bol ma, kashtar te sai pherjol so phenel le ramomata. Ai phenel ke bolda le Kristos, dikhen che onoro, mure phral, kamav te putrav tumare yakha. Dikhel le Kristos. Profetizil pa Kristo. Phenel ke vo si o bakroro kai lel o bezekh la lumiako. Bolel le Kristos. Ai ashun akana so kerjol. Phenel e vorba le Devleski ke puterjilo o cheri. Ai vulel e gulumbo, aleluya, po Kristo. Ai phenel ke yek glaso, yek ango vulisto. Ai phenel kadia o Del o juvindo del duma, ai phenel, eta muro shav, kai thodem sa muro bizimos, sa muro kamimos ande leste. Ai janes kon sas kotse ai ashunda? Cho Yohanes, cho Jean le Baptiste. Vi dikhla le Kristos, vi bolda le Kristos, vi preznaisarda ke vo si o bakro kai lel o bezekh la lumiako, vi ashundia o ango le Devlesko. Dode tu gindo, che baro pachamos, che baro manush. Numa phenel e vorba le Devleski, akatse kamav varekai te aresav, ashun mishto. Phenel e vorba le Devleski. Mai angle ande istoria, ando Mateo 14, ai vi arakhes kadia istoria ando Marko 6, ke o Herod, o amperato Herod, phandada o Jean le Baptiste, o Yohanes kai bolel. De pala leski bori e Herodias, e juvli leske phraleski. Ai phenel ke phandada les o amperato, janer kai reslo cho Jean, cho Yohanes? Ande temitsa. Phandado, korkoro ek jeno, leske vas samblade, phandade, leske pure phandade, korkoro ek jeno, ande ek temitsa. Ai žanes so phenel e vorba le Devleski, kado arakhes ando Mateo 11 verseto 2. Phenel e vorba le Devleski ke o Johanes ande temica akharel peske disciplon. Ai phenel: Aven ta katse. Ai aven leske disciplola leste, ai phenel lenge kadea: So kerdan, Johanes? Žan ai pušen katar o Kristo. Vo si kaj trubul te ažukeras, vaj jekh aver trubul te avel. Vo si kaj trubul te avel, vaj trubul varekon kaver te ažukeras. Dikh cho Johanes, dikh cho Jean, kodo kaj dikhlja le Kristos, kodo kaj dikhlja sar o čeri puterdžol, kodo kaj bolda le Kristos. Dikh sar akana ando problemo, ande jag, ando problemo, ande para, varekaj godi, phandado, amblado. Bužim dutil, avilo dut, avilo Zweifel, avilo Doubt. Sodivar kadea kerdžol vi amenge. Ande l momentura le maj laše, ame sam le maj bare manuš pačajtorere. Vazdas le vast, luvudis le Devles. Numa kana avel e barval, vunivar či maj resas te vazdas le jakha karing o čeri. Vunivar e džili či maj bašel anda amaro muj, anda amaro ilo. Vunivar či manaj ame či kodo mago te vazdas o glaso karing o Del. Vareso pharimos avel, kodo avilo pe Johanes. Ai akharel peske disciplon ai pušel: Žan, pušen ta. Vo trubul te avel, vaj trubul te ažukeras jekhe kavres. Ai dikh so phenel e vorba le Devleski, haleluja. Le discipluria katar o Johanes žan čore te roden le Kristos. Ai kana arakhen le Kristos, phenen: Raja, o Johanes tradel ame tute, e? Ai pušel amendar te pušas tutar, tu san kodo kaj trubul te avel, vaj trubul te ažukeras jekhe kavres? Ai kotse o Kristo dikhel pe lende, haleluja. Ai phenel kadea vorba: Žan ai phenen ka Johanes kaj bolel, žan ai phenen leske: Dikhen, le kore dikhen, le bange phiren, le kašuke ašunen, le mule vuščen, haleluja. Ai kodala kaj si čorore, ašun mišto, ašunen e laši džasta. Adžes vi me kamav te phenav tuke, ando anav le Kristosko, haleluja. Vi me avilem katse te phenav tuke, pa pacima le Kristoski, haleluja. O Del sastjarel, o Del žutil, o Del vazdel, či terdžilo, haleluja. Leski laši džasta del žutimos, leski vorba vazdel o pačamos, haleluja. Cho Del lo baro ai žuvindo. Ai adžes kado kamav te phenav tuke te vazdav cho pačamos. Anda sa muro ilo kamav te phenav tuke ke si tu ek Del baro ai žuvindo, na kovlo katar cho pačamos, žanav ke truno vremi nakhas, žanav ke pharimos nakhas, numa ašun so phenel o pervo Jean, phenel kadea ande ek than, ke so kerel te das opral pa kadea lumia, so kerel te niris pa kadea lumia, žanes so si? Amari dar. No. Amari briga. No. Amaro bipačamos. No. So kerel te das opral pa kadea lumia, te niris pa kadea lumia, žanes so si? Phenel amaro pačamos. Kon phenel aleluja? Kon phenel amen? Aleluja. Ke o pačamos, aleluja, dikhel, džel i kaj naj sar te aven, varekon te phenel aleluja. Amburim meklian cho suno, amburim meklian le vast tele, amburim phendian o Del či maj kerel mange khanči, konik našti maj kerel mange khanči, numa avilem la vorbasa le Kristoski, avilem te phenav tuke Jesus, avilem te phenav tuke Kristo, avilem te phenav tuke pa vorba le pačamaski, ai te phenav tuke na mek cho pačamos, rudžisar ke cho Del ašunel, či žanav chi situaciona, či žanav katar nakhes, amburim gindis ke o čeri phanado pe tute, numa phenav tuke, haleluja, luvudime te avel o Del o baro žuvindo, o rat le Kristosko, haleluja, halavel, vužarel, o rat le Kristosko jertil, haleluja, e zor la vorbaki, e zor le Kristoski vazdel. Ai phenav tuke inker maj bari. Cho Del si pherdo mila, kon phenel amen? Žanes o pačamos si jekh bari buči. Ai polokoreske te osarav. O Ebreoja 11 phenel kadea ke o pačamos si jekh čači assurance, jekh sigurencia, jekh Sicherheit, haleluja. Katar le dželi kaj ažukeras, jekh demonstraciona katar le dželi kaj naj inker, numa ame pačas ke dikhas le ke sas i ame ano Jesus. O Kolosiano phenel kadea, te pačasa phen manca amen, sogodi si ma o perdo ando Yesus, o Shav le Devlesko. Pe kado trubul te tsas ame amaro pachamos. Pe vorba le Devleski, pe vorba le Kristoski. Kamav te sikavav tuke ek baro examplu, kamav te sikavav tuke vareso. Phenel e vorba le Devleski, janes kado verseto, ando Josue 6. Phenel e vorba le Devleski ke o Del da duma ka Josue, o Josue sar vujim le narodosa, kai ankliste anda Egipto, nakhle o pai. Ai vujim trubul te den ando tsem shinado, ando Kanao. Trubul te aresen kotse kai o Del shinada le. Numa angla lengo drom si ek foro kai bushol Jeriko. Ai nashchi nakhen. Nashchi den inchal, sostar ke ek baro zido, kung grom, ankolil sa kodale foros. Ai musai te nakhen pa kaver ik, nai sar keren. Numa phenel kadia e vorba le Devleski ke da duma o Del, aleluya, ka Josue, phenel leske kadia, Josue, ker kadia sar phenav tuke, ai janes istoria. Phenel kadia, ande shov jes keresa ek data okolo svako jes. Thos anglal e arka, thos anglal le manush kai luvudin, thos anglal le manush kai bashaven ande tuturiaza, thos anglal le manush kai den gloria, kai jilaben, aleluya. Ai svako jes desa okolo, ai keresa te bashel e tuturiaza. Ai phenel e vorba le Devleski numa o eftato jes keresa, aleluya, okolo, aleluya, efta var, ai o eftato data kai keresa okolo, tsipisa ande l tuturiezi, bashavesa le trompeti, ai tsipisa zurales. Ai le ziduria katar o Jeriko si te peren tele. Kadia vi kerda, ai kamav te phenav tuke vareso. Nakhlo o pervo jes. Ai pachaia o mui o Josue, nakhlo o duito jes, nakhlo o trito jes, o shtarto, panchto, shovto, numa eftato jes kerda kadia pale sar phena o Del, chi meklia pe, chi kovlilo, chi terjilo, numa pachaia o mui. Ai phenel e vorba le Devleski ke efta jes kerda kodo okolo, o eftato jes, efta var ai tsipisarda anda tuturiaza, ai bashele trompeti, ai thoda anglal le manush kai luvudin, le manush kai rujin, ai phenel ke tsipisarde, ai le ziduria katar o Jeriko, aleluya, pele tele, aleluya. Ai kamav te phenav tuke vunivar vareso, vunivar si ek zido angla tute, ai vunivar janes kon del tu anglal, cho bipachamos. Ai phenel ke sar keresa te des inchal. Sar keresa te areses ande cho shinaimos. Ke von trubulas te aresen ando Kanao. Numa kamav te phenav tuke vareso, te puriv tuke ek chaya. Janes tu ke o pachamos si le zdravda? Kon phenel amen? Janes ke ando pachamos trubul te avel tu zdravda? Aleluya. Amburim o pervo jes chi dikhesa kanchi. Amburim o duito jes chi dikhesa kanchi. O trito, shtarto, panchto, numa phenav gloria mure Devleske. Dikhesa ke kodo jes te inkeresa ando pachamos, o zido katar o Jeriko si te perel tele, aleluya. Ai si te des andre ando cho shinaimos, varekon te phenel amen. Varekon te phenel aleluya. Varekon te pachal so phenel e vorba. Ai kamav te phenav tuke, muro phral, te avel tu zdravda. Muri phe, te avel tu zdravda. Ando anav le Kristosko, ke kon si le zdravda, si te dikhel e gloria le Devleski. Janav, but vorbi ashunes kontra, but jeli ashunes kontra, amburim shpiti, doktoria den tusa duma, amburim phenen tuke viesti kai nai lashe, amburim daraven tu, amburim situasionia aven ai phenen tuke tu nashchis, tu gelian, chi familia pharadila, bari holi, bari chingarjal. Numa kamav te phenav tuke vareso. Te si ke thodan cho pachamos pe vorba le Devleski, te si ke bizisaelan ai phenan: Devla, me pachav so tu phenes, aleluya. Amburim o pervo jes nai, o duito, o trito, numa pachama man, o Del si te putrel peski gloria pe tute, o Del si te putrel o cheri pe cho kher, pe chi familia, ai dikhesa ke cho pachamos chi avela intano, ke o Del pochinel sa kodalen kai thon peski bizalia, pesko pachamos ande leste. Aleluya. Ai kado avilem te phenav tuke, muro phral. Aleluya. Ke te na nichi, ai dikh, dav tumensa duma serio. Pe soste mai preshis? Te si ke nai chache so phenas, Titi, shavorale, Romek, phralale, Rafi, Gino, Andriano, shavorale, Angelo, te si ke preshis. Ai intaino, ivia. So mai anklel? O pervo Corintiano 15 phenel e vorba le Devleski kadia, o Paulo da po gora, phenel kadia. So mai bar te preshis? Sostar mai preshis te si ke o Kristo mulo? Ai chi vushchilo. Apo amari predika interno si, interno preshisaras rafi, interno keres kado programo, interno keras Yesus ka muro kher, interno keras sav manush rugimasko, interno zhas kal khangria, interno jilabas titi, interno rashares jilia, interno bashavas, interno lubudis le Devles. Te si ke so phenas, chi kerjol ane chaches. Numa phenav, aleluya. Zhanes sostar jilabas, zhanes sostar lubudis, kiria bagara soro dogorose, zhanes sostar zhas ka amare khangria, ai prechov tuke ariate vorba le Devleski, ke muro Rai o Kristo chi ashilo mulo, numa o trito jes vushchilo, aleluya. Te ashilino mulo, phenav tuke vareso. Sogodi sas, sogodi phendia o Kristo, nas te avel chaches. Nas te inkerjol. Zhanes e vorba le Devleski si, chi zhanav sodi promesi, chi zhanav chi o Kristo sodi promesi shina da. Numa te ashilino mulo, kamav te aliaren mishto mure phral, mure pheia. Nas te avel chachimos. Numa zhanes sostar si chachimos so phendia o Kristo. Ai sai kerjol so phendia o Kristo. Ai si ame sa ando Kristo. Aleluya. Ke o Yesus vushchilo o trito jes pa hamartia. Ai kodo sas e stempa ke sogodi shina da, apo si te aresel tu varekon te vazdel pesko vas. Te san nasvalo, vazde cho vas. Aleluya. Ai kamav te phenav tuke so phendia o Kristo. Aleluya. Mangen ane muro anav sogodi trubula tume, ai avela tumenge dino. O Ezaia, o Petrus phenel kadia, ke ande leske renia, ande leske shindimata, ame sam saste. Aleluya. Kon phena tuke ke nai chaches? Kon perada cho pachamos? Kon avilo ka che kan ai phena tuke interno rugis, interno mai manges? Oh, aleluya. Ava pa patsima le Kristoski, ava pa patsima le Swintone Duhoski, te phenav tuke rugisar ke cho Del ashunel, rugisar, vazde cho vas ke o Del ashunel, inker ando pachamos, ke so pachas ana vorba le Devleski si te dikhes. Aleluya. Tu ke si o shinaimos, kaske lolia? Kodaleske kai pachal. Na lolia kodaleske kai si o mai lasho. No. Na lolia kodaleske kai si o mai perfecto, leske zhal. No. Kodaleske kai pachal anglesa, aleluya. Nai kategoria, nai kon si o mai lasho, kon si o mai shukar, kon si o mai zhungalo, kon si o mai godjaver, kon si o mai prosto. Numa kodo kai pachal so phenel o Kristo, kodo dikhela leski gloria, varekon te phenel amen, varekon te phenel aleluya. Nais tuke, muro Del. Zhanes ke o pachamos, akatse geto, yertin ma ke inkerav xantsi, numa avel mange kadia. Zhanes ke o pachamos vi si les ek divano. Kon phenel amen, kon aliarel mange, aleluya. Zhanes tu ke o pachamos si les vi yek langage, amende mothol pe. O pachamos zhanel te del duma. Pushav tutar, pachamos si kana phenes geliam, interno, chi anklel, apo nasvale sam, apo nekejime, apo kako, apo kako, kado si pachamos? Zhanes sar del duma o manush le pachaimasko? Phenav tuke sar. O manush le pachamasko, zhanes sar del duma? Phenel kadia: Sogodi dashchiv ane muro Rai o Kristo. O manush kai pachal, zhanes so phenel? Kana sim kovlo, kana sim perado, aleluya, atunchi sim mai zuralo. Sostar? Ke muri zor si o Del o Kristo, aleluya. Eta o manush kai pachal. Kamav te phenav tuke vareso, aleluya, ando anav le Kristosko. De tu gindo. Pala pachamos, dikh so sai kerel o pachamos. Pala pachamos, o Petrus phirda pa pai. Bari djela, na? Pala pachamos o Petrus phirda pa pai. Pa anda pachamos, ashun mishto, yek lata tsinori, kai pachaia, kerda te pravardjon 5000 zhene. Pachaia so phenda o Kristo. Aliar tu. Pala pachamos, o Moiz, aleluya, puterda e maria ane pesko mashkar, kon phenel amen, kon phenel aleluya. Dikh so si o pachamos. Numa adjes dikh, zhav tuke mai vushoro. Chi phenav tuke me te avel tu pachamos sar o Petro. Chi phenav tuke me te avel tu pachamos sar o Mozes, vai sar kodia glata. Dikh so me akharav tu te keres. Te avel tu pachamos sar yek manuš, ašun, kaj bušol amende seneve. Kon si kodo seneve? O Kristo phendia. Seres tu so phenel e vorba le Devleski, aleluya. Ano Mateo 17:20 phenel o Kristo kadia. Avile le apostolure ka Kristo ai phenel: Raia, anklear, butiar, vazde amaro pachamos. Ai dikh so phenel o Kristo. Pominil ek anav. Te avela tume pachamos sar e sumunca kaj bušol seneve. Kon si kodia seneve? Phenav tuke kon si: e mai tsinori sumunca pe sa kadia lumia. No? Te avela tu pachamos, na sar o Petro, na sar o Mozes, na sar kodia glata. Numa te avela tu pachamos sar kodo seneve, exemplo, la pilda te sailares mange. So sai kerav? Sai phenes la plaingake, aleluya, varekon te phenel amen. Te lel pe pa cho drom, ai te šudel pe ando pai. Te avela tume pachamos sar kado sumunca tsinori, phenesa la plaingake, dikh so phenel, phenesa, te lel pe kadia plainga angla tute, ai te šudel pe ande maria. Adjes kamav te phenav tuke, Apolonia. Trubul ame baro pachamos. Trubul ame kadia de baro pachamos, la plaingako pachamos, te miškis e tsinori djel angla amende. No. Chi sikadia o Kristo kadia. Sikadia ke te avela ame o mai tsinoro pachamos, biris, ašun mišto, varekasa dav duma. Aleluya, varekasa dav duma. Biris te miškis, daštis te miškis le mai bare problemure. Aleluya, aleluya. E bari plaing, džane kana miškil? Anda tsinoro pachamos. Apolonia, sar? Trubul te avel ma baro pachamos, tumende si baro pachamos, rudin tume ke tumende si mai baro pachamos, le servitorurea, le pastorurea. E amende mai tsinoro pachamos. No. Katse o Kristo chi sikavel kas te avela o mai baro pachamos. Chi phenel o Kristo te avel tu baro pachamos vai tsinoro. Dikh so, apo so kamel, Lolia, te sikavel o Kristo. Phenav tuke. Vo kamla te sikavel kacha djela. O pachamos kai si tu, var baro, var tsinoro. Na e buchi baro pachamos vai tsinoro pachamos, no. E buchi si so keres kodale pachamasa kai si tu. Ke vunivar si ame baro pachamos, ai vunivar nai ame kanchi titi, xantsi pachamos. Apo chi kerela o Del pe muri, sostar? Ke tsinoro pachamos si ma. No! O Kristo phenel ke kadia, so si tu ande che vas. Ei, so keres lesa? Ai la exemplo pe mai tsinori sumunca, dikh. Ai phenel, te si ke tsodan kadia sumunca, exemplo la, te avela cho pachamos sar kadia sumunca. Ai te thosa la ande mande, aleluya, varekon te phenel amen. Te thosa la ande mure vas, te thosa la ande muri vorba, birisa te miškis e bari plaing angla tute, na e djela tsenaki, e djela si kai thos cho pachamos. Ai adjes varekasa dav duma, kai thos cho pachamos. Vai baro, vai tsinoro. Ande savi phu thos, ande kaske vas thos cho pachamos? Janer ke vuni famili, aleluya, varekasa dav duma, xasarde o pachamos, varekai godi xantsira pachamos si le, ke sai paruvel o Del lenga familia, leska familia. Kamav te phenav ke te si tu mismo kodo tsinoro pachamos, tho les ande l vas le Kristoske. Aleluya. Aleluya. Xantsi pachamos si ma ke kam sastiov, tho les ande vas le Kristoske. Ai adjes janav ke vorba kai šunes, Romano 10:17, vazda cho pachamos. Phenel e vorba le Devleski o Paulos ke sako liam yek muzura pachamaski. Kodia muzura kai si tu ando anav le Kristosko, tho la ando Kristo. Aleluya. Tho la pe vorba le Kristoski. Tho la ande l vas le Kristoske. Ai janes so, phenav tuke vareso. Aleluya. Ande l vas le Kristoske svako djela butiol. Ande l vas le Kristoske svako djela anklel mai but. Ande l vas le Kristoske svako djela reusil, anklel, daštil, niril. Aleluya. Varekon te phenel amen. Nai sisarav le Devleske, chachimasa phenav tumenge, anda sa muro ilo, ke trubul la kangerea pachamos, aleluya. De tu gindo, te thodam savore amaro pachamos ando Del. Na ke o Del existil, pale avav pe pervo vorba. Numa ke o Del sai daštil, adjes kado pachamos ma nai. Savore janas ke si yek Del. Numa but manush chi mai pachan ke sai mai kerel o Del vareso lenge. Adjes akarav tu iryad agaras oro dogorose. Ke iam agarase, iryad agarase. Akarav tu sar o Jairus. Janes so phenel o Jairus? Dikh. Ke pale musai mange te phenav. O pachamos nai te phenes. Ashun mishto. Sa mishto. Sa mishto. Sa mishto mande khere, sa vorta, me pachav, amen, sa mishto, me nerisardem. Numa khere tute o kher phabol. Khere tute bare problemi, no. Nai kado o pachamos. O pachamos dikhas les ane Biblia, janes savo si, dikh o Jairus, sikavav tuke. O Jairus phenel kadeha, avilo ka Kristo phenel kadeha, Raia, muri shei nasvali. Si ma problemo mande khere. Chi mai inkera mura familia, truno mange. Numa dikh o pachamos. Adia tu, ke kana avesa tu, janav ke sai kerjol bareso. Haleluya. Eta o pachamos. O pachamos, janes savo si, Lukas 7, kai phenel e vorba le Devleski, pa kuko, pa ku chak ketana, pa fitsiri, kai gelo ka Kristo, ai phenel kadeha: Kristo, si ma ek sluga khere, si ma ek manush khere, numa ashun, nai di mande, ke chi iertimiv tu te aves mande, numa phen ek vorba. Haleluya. Ai janav ke muri sluga khere sastiol. Ai janes so kerda o Kristo, bolda pe po narodo. Ai phenel: Dikhen. Shoga chi dikhlem ande entrego Jerusalem kasavestar baro pachamos. Haleluya. O pachamos kes kado si, te phenes: Devla, si ma problemo. Avili barval, avili tampeta, avilo nekazo, avili e kholi, numa dikh o pachamos so si, numa Devla, bizi ma pe tu te pachav ane tu ke tu sai keres vareso. Haleluya. Kado si o pachamos. Ai adjes ando anav le Kristosko lokoreske te osarav pe kado verseto, ai thas ame, ai rudjis ame, haleluya, mure phral. Ai djinas te kames ande o Ebreo 11:6, pe kado verseto getov. Ai phenel e vorba le Devleski kacha vorba. Bi le pachamasko nashtis te plachas le Devles. Ke kodo kai pachal ando Del, haleluya, trubul te pachal ke o Del existil, trail. Ke kodo kai pashol pasha Del, trubul te pachal so, ke o Del si, ke o Del trail, ke o Del dashtil, no? Ai ashun so phenel mai angle vorba, katse getov. Ai o Del, haleluya, pochinel, vo si kai pochinel kodaleske kai pachal. Adjes kamav te phenav tuke vareso, muro phral, muri phe. Tu kai ashundian adjes e vorba le Devleski. Haleluya. Ai vazda pe akana o pachamos ane tute. Ai di aven angla Del o juvindo. Ai di pachas ke o Del trail. Ai di pachas ke o Del sai mai kerel vareso. Ai dikh so phenel e vorba le Devleski. Janes so si e pochin katar kodo manush kai pachal? Janes sar pochinel o Del? Phenel ke pochinel o Del kaske? Kodaleske kai pachal. Na, o Del pochinel kodaleske kai si o mai lasho. No, o Del pochinel kodaleske kai si o mai vorta. No, o Del pochinel kodaleske kai pachal. Kai pachal ke o Del sai kerel vareso. Kai pachal ke o Del sai transformil. O mure phral kai san po Zoom, aven vazdas le vas, aven luvudisaras le Devles, aven mekas kodo pachamos akana te tsirdel ame, te pasharel ame pasha Del. Te ingerel ame pasha Del, kodo pachamos kai lan akana, te thol tu angla fatsa le Devleski. Ai janes so kerjol, haleluya, varekasa dav duma. Si te pochinel tuke o Del. Pochinel tuke o Del, sar pochinel o Del? Pochinel sastiarimasa, varekasa dav duma. Pochinel peska gloriasa, pochinel le swintsomasa, aleluya. Pochinel te avel o cheri puterdo pe cho kher. Pochinel mi te transformaciona, with transformation, avec la transformation. Avel o Kristo, avel o Raya, pochinel kaske? Kodaleske kai pachal. Phanav che akha, aleluya. Aleluya. Ai mek kodia muzura pachamaski thol ande le vas le Kristoske. Ai kodo pachamos kai bushchilo ande tute, aleluya, kodia foi, mek te paruvel e atmosfera ane cho kher, sar ke tsirdel e gloria le Devleski. Janes ke kotse kai si pachamos tsirdel le Devles? Janes ke kotse kai si pachamos tsirdel e gloria le Devleski te kerel buchi? Janes ke cho pachamos si ek vudar le Devleske, aleluya, te del andre ane cho kher, ai te kerel so trubul te kerel, so tu ai me nashtis te keras. Aleluya. O Del biril, o Del dashchil. Aven rugis ame, amaro Del, amaro Rai. Nai si sar as tu kana chi vorba, Devla, kai sas phendi. Ajes, e muro Del, avas angla tute amare pachamasa. Avas, Devla, muro Del, ai pachas ke vi trais, numa inker mai but, ke inker sai daschis, Devla, te keres vareso ande amaro traio. Ai tu, Devla, chi keres po hansi, kirya dagara soro dogorse. Chi janes te keres hansi, chi janes pe tsira. Sogodi keres, janes te des but, ai kadia sar kai trubul pe. Tu, Devla, janes te des opral pa supra. Anda kodo, aleluia, tu kai vazdan cho vas ande cho pachamos. Ajuker tu te pochinel tut o Del, kadia de but, kadia opral pa supra, kadia sar kai trubul pe. Aleluia. Peske sfintsomasa, peske sastiarimasa. Aleluia. Kana kerel o Del vareso, chi kerel les po dopash. Ke vo si kai astarel, ai vo si kai getol peski buchi. Kana avel o Kristo, aleluia, te kerel vareso, paruvel sogodi, ando anav le Kristosko. Apo anda kodia buchi kamav te phenav ai te rugis mansa, te jal tare dar, te jal tare depresiona, te jal tare angustia, te jal tare dar ando anav le Kristosko, te jal taro bi pachamos, te jal tar sogodi holi, te jal sogodi so nai pe gloria Devleski, te jal tar ande amaro kher. No, ai te avel o pachamos, aleluia. Te avel e pacha, varekon te phenel amen, pacha, pacha. Mange si dino te traiv ande pacha. Mange si dino te traiv ando sfintsomos le Devlesko, aleluia. Mange sa si dino ando Kristo, ando shav le Devlesko, aleluia. Te lio angla cho Del, te lio angla cho Del, aleluia, cho pachamos ande leske vas. Lolia ma nashchiv, lolia truno mange, pharo mange, cho pachamos ando Del, aleluia. Ai dikhesa leski gloria, ando anav le Kristosko. Ka pachamos si ravda, ka pachamos janel te del duma, dialogo si, langajo si, aleluia, janel te del duma, ai o pachamos del duma kadia, sogodi dashchiv ande muro Rai o Kristo, phen mansa. Sogodi dashchiv ando Jesus. Pa sogodi sai dav opral le Kristosa. Varekon lel zor ande pesko duho. Varekon lel zor ande peski anima. Varekon lel zor ande pesko status. Sar akana me rugiv. Ai mure phral vazden peske vas kai si po Zoom mansa akana. Ai sar yek manush, aleluia, rugisaras ando anav le Kristosko. Tu kai lares tu kovlo ande chi anima. Tu kai kovlilan ande cho duho. Tu kai kovlilan ande cho stato, tu kai san nasualo, tu kai san nasuali, tu kai si truno, ai mares tu po traio, ando anav le Kristosko. Avel o pachamos anda vorba le Kristoski. Avel o pachamos kai anklel, kai juvindil, aleluia, ai trail ande tute, ai juvindil ande tute, ando anav le Kristosko. Kodo pachamos kai plachal le Devles, kodo pachamos kai chalol o Del lestar, kodo pachamos kai kerel le Devles te mishkil pesko vas pe tute. Varekon te phenel amen. Varekon te phenel aleluia. Ai akana manglemas tu personel te rugis. Te rugis pe sogodi meshail tu. Rugisar akana, ai phen: Devla, eta anda muro pachamos si ma kako, si ma kacha jela, si ma kako truno, chi dashchiv pe kako, truno mange pe kado, numa anav tuke muro pachamos. Ke tu sai keres vareso, aleluia. Ke tu sai des ma e zor te dav opral. Ke tu zurares ma, akana rugisar personel ando anav le Kristosko. Ando anav le Kristosko, nais tuke muro Del. Heria magara soro dogoro sekia nagarase. Hiria bagara soro dogoro seria nagarase kia magarase. Nais tuke amaro Del, amaro Rai. Ai mek kadia vorba te lel traio ande amare phrala, ande amare phea. Ai vi ande amende. Pacha ande cho Del. Pacha ande cho Del. Ke cho Del lo tusa chi mekel tu. Pacha ande cho Del. Ke vo shoha chi mekela tu, ai vo lo tusa. Ando anav le Kristosko. Ai savore phenas: Amen. Amen. Ai amen. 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 Gloria le Devleske. Chaches trubul ame pachamos, savoren, trubul o Del te vazdel amaro pachamos, ai so phenel e Bibla. Ko pachamos avel, kana shunes e vorba le Devleski. Romano 10:17, aleluia. Amen. Areat kado las pa amaro traio savore. Sar janen, si tsira rugimata lolia kai mangen le phral te rugis ame anda Savka anda Argentina, anda leski familia, te rugis ame anda o tsinoro kuko kai ramosardem tuke, na, lolia, janes. Te rugis ame vi anda amaro phral o Angelo, kai si amensa katse, sar janen savore, nai jela garadi, azbada les kado coronavirus, numa pachas ke lel o Del pa leste mismo akana kotse kai lo. Aleluia. Amen. Te mangas te rugis ame vi anda sa e Brasilia, anda sa e Argentina, anda sa kadala manush, anda sa kadala tsema. Ai katse te si varekaste rugimos, sai Amaro phral o Adriano mangel rudžimos anda peski žuvli e Soraja, si la migrena. Amen. Aleluja. Mai dikhav ferdi po Facebook te si ame mai kamela varekon. No. Pe kadala šaj rudžis tu, Lule. Amen. Aleluja. Aliarav ane muro ilo, ane muro duho ke varekasa dav duma akana, phanav či jakha, kiria bagara soro dogorose. Ai phenel tuke o Kristo kadia. Či phenem tuke ke te pačasa, dikhesa e gloria muri. Univar avas ai diskutisaras angla Del, ai phenas: Devla, apo sostar, apo sarta, apo katar, apo so, sar e Marta diskutisaras, das duma le Kristosa but divandure, ai o Kristo phenel kadia: Či phendem tuke ke te pačasa, dikhesa e gloria le Devleski? Aleluja, aleluja. Žanes so putrel tuke e gloria le Devleski? So? O pačamos. Či phenem tuke ke te pačasa, si te dikhes e gloria le Devleski. Angelo, vazde čo vast kote kaj san. Adriano, vazde čo vast kote kaj san. Ai vi rudžis anda ek cinori kaj tradia amenge, ai vi kongodi si nasvale. Aleluja, vazden tumare vast. Ai phenel tuke o Del kadia: Či phenem tuke ke te pačasa, dikhesa e gloria le Devleski? Aleluja. E gloria le Devleski žanes kana avel? E čaja si čo pačamos. Hiria bagara soro dogorose ki amagarase. Akana, Devla, pačas ane l reni le Kristoske. So kerdia o Kristo, či, Devla muro Del, pačas, Devla, so kerasa ame, vaj kon sam ame, vaj če manuš sam ame, vaj če anav si ame, amen. No, aleluja. Ame pačas ane so kerdia o Kristo, varekon te phenel amen. Ame pačas so kerdia o Kristo pe Golgota, anda kodo tromav, anda kodo pačav, anda kodo preznaiv, anda kodo deklariv o sastimos le Kristosko, o sastimos ando anav le Kristosko, te avel pe či žuvli, Adriano, te avel pe či familia, Angelo, te avel pe kodia cinori kaj ramosardia amenge ando anav le Kristosko, ai te avel pe tute, phrala, pheo, kaj akana ramos amenge, ai rudžis, akana avel o sastimos. Akana ando anav le Kristosko. O Duho le Devlesko perel pe tute. O Duho le Devlesko manifestil pe. Vareso kerdol, varekasa dav duma, vareso kerdol, aleluja. Ande čo stato, le zor, le zor ande čo stato, aleluja. Kado si, aleluja, so kerda o Kristo po trušul pe Golgota, resevisar čo sastimos ando anav le Kristosko. Nais tuke, amaro Del, amaro Rai, ando anav čire šavesko le Kristosko. Ai nais tuke, Svinto Duho. Amen. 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 Lolja, mai si dui trin rudžimata, kace biračes, Angelo, mangas amen jertimos, bisterdam. Na ke bisterdam, ferdi ke but anavasas, amaro phral o Angelo mangel vi vo rudžimos anda peski žuvli, anda peske cinore, či lenge nai mišto lale kado. Aven keras ek rudžimos special, Rafi. Aleluja. Aven keras. Amen, ažuke, Lolja, ke mai si žene. Amaro phral o Romek ramol ke si kamel rudžimos anda kako Janek, anda Krefeld, o Romo phuro. Mai si dui rudžimata po Facebook. Jekh phral kaj bušol Richard, mangel rudžimos anda peski familia, Preda bušol. A jekh phe mangel rudžimos anda amaro phral o Panto, arače šundam ke nas leske mišto. Amen, Lolja. Amen, amen, rudžisaras. Aleluja. Amen. Apo aven, manglemas katar mure phral kaj dikhen ma po Facebook, mure pheja. Aven keras ek lanco rudžimasko. Vi kace, mure phral kaj san po Zoom, vi ame kamas te ažutis tume, te avas ande ek cana, ande ek solo pačamos. Phenel e vorba le Devleski kadia, te si ke dui vaj trin žene mangen ane muro anav, ai si d'akordo ane unité, so godi mangen avela lenge dino. Adžes ando anav le Kristosko akharav sa mure phralen, mure phejan. Ai vi kon dikhela pala kado live, sa kadia mangav te rudžis, ai te deklaris pe familia le Angeloski, amaro Del, amaro Rai, mangas či mila, mangas či gras, mangas če vas, ando anav le Kristosko. Kon tu san. Ame či preznais o nasvalimos, či das duma pa leste, ame preznais kon san tu, aleluja. Ame preznais či mila, ame preznais čo barimos, ame preznais, Devla, či gloria, Devla, ame preznais tu sar Todopoderoso, ame preznais tu sar o Del kaj si le sa e zor, sa e putiara, o anav dino opral pa sa. Anda kado, Angelo, ando anav le Kristosko, te žal tare dar anda čo ilo. Te žal tari briga na čhogindo ano anav le Kristosko. Šude de avri, gunisar ano anav le Kristosko, o gindo perado, o gindo le bipačamasko, haleluja. Ai phen kadia, sogodi daštiv ane moro Del, sogodi daštiv ana kodo kaj zurarel ma, sogodi daštiv ai dav opral pala moro Rai, pala moro Imperato Jezus, ai pala Svinto Duho le Devlesko, kaj trail ane mande. Devla, manga pe leski žuvri, pe leski cinori, akana, Devla, jekh favoro, jekh gras, jekh mila te avel pe lende, ai mure phral savore phenen amen, ai phenen haleluja, ame pačas, Devla, ai kamas ano anav le Kristosko. Sa kadia, Devla moro Del, vi po Romek pe leski familia ano anav le Kristosko. Sa kadia, Devla, vi po Panto, sa kadia, Devla moro Del, pel manuš kaj mangle amendar analcema ano anav le Kristosko. Kongodi si tume nasvalo, kongodi si tume dukhado, pačan ano Jezus. Haleluja. Ano anav le Kristosko, pačav ke vareso kerđol, pačav ke vareso čeresko kerđol. Na ke me phenav, na ke me gindiv, numa phenav leske, phenel les o Jezus, phenav leske, aliarav e unkciona le sastiarimaski. Vaze čo vas, aleluya. Aliarav e unkcion le sastiarimaski, sar akana vulel, sar akana avel. De pala vorba le Devleski. Phenel e vorba le Devleski kana ando Izaia: Tradean či vorba, ai či vorba sastiardia. Hir yabagara soro dogoros. Ferdile, ferdile, dikh lokores. Ferdile. Le so si tuke dino khangrio. Le so si tuke dino, ke o Jezus počindia sa. Ando anav le Kristosko. Ai savore phenas: Amen, amen, amen. Amen. Loli, amai si mai jekh udžimos, amaro phral o Toni mangel ana peski žuvli e Nani, ke ma nai la lindri, ai mangel udžimos vi ka ča džela sa ena sangna del amen. Phenel e vorba le Devleski kadia, o psalmisto phenel kadia: Raja, sovav ai odiniv ande pača. Ke tu san muri sécurité, tu san muri security, tu san muri Sicherheit. Ando anav le Kristosko. Mangav, Devla, kongodi si leske phares te sovel. Ai kamav te vazdes čo vas vi te na dikhes ama, muro phral, vi te ašunes ama, muri phe, ferdi vazde čo vas. Ando anav le Kristosko akharav e lindri e laši. Akharav e pača le Devleski te avel ande amari riat. Žanes, o Del kerda džes te avel džes, hir yabagara soro dogorose. Numa kerda e riat te sai odinil o manuš. O normal le Devlesko si kado, ande riat te odinil o manuš. Ana kodo ando anav le Kristosko akharav e ordina le Devleski te avel pe tute. Akharav so thoda o Del po than te avel, haleluya, pe čo kher, pe či familia. Ana kodo deklariv ai phenav ai pačav mure phralenca kaj si manca, ke kadia riat si te soves ande pača. Ke kadia riat si te odinis le Kristosa, le Svinto Duhosa. Ke riat del tu o Svinto Duho ek lindri phari. Žanes so phenel, ke si ek promesa garadi ande lindri. Phenes mange savi, ai kodia recevisal la, vazde čo vas. Phenel e vorba le Devleski kadia, ke o Del del mai but peske šaven, kana soven. Haleluya. Kana odinin, o Del del vo mai but peske šaven. Kamel te sikavel ke o Del nai les limita. Vi ande lindri, ai o Del del. Haleluya. O Del svincol, o Del benil, apa ando anav le Kristosko recevisar kodia lindri. Vazde čo vas. Le kodia lindri kaj avel pa pacima le Devleski. Kado si ordina le Devleski, kado si o normal. O džes si te vušťas, ai riat si te odinis. Ando anav le Kristosko. Ai phenas amen. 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 Svincol tu o Del, Nani, Toni, benil tu o Del. Mai jekh udžimos, Titi. Udžisajlam ana kodo cinoro, numa me mangle, po anav amari phe Pamela, lako šav o Izrael. Kaj ramosardem tuke, Loli, ama englal žanes, na? Sar bušol o šavo, Rafi? Izrael. Izrael. Cinori gla tuta si kadia, Rafi? Kadia, akana vorta te ertin, manga mange ertimos, vorta akana rakhadžili, ai trubul te urgent te ingeren la ke kavel špita te keren operacija. O, haleluya, po aven rudžis. Amen. Devla muro Del, pale ordina si. Haleluya, haleluya, haleluya. Pale ordina čiri si, Devla muro Del. Tu, Devla, meklean te avel familia. Meklean, Devla, te bareras familia. Meklean, Devla, te das traio, Devla, ana kodo, Devla, ando anav le Kristosko, kodia gla tuca kaj bušol Izrael, ando anav le Kristosko. Deklariv la sasti, prezentisarav la angla tute, mo Del, vazdas la angla tute, ando anav le Hristosko. Ai Devla, mangav Devla che vast te aven pe leste ando anav le Hristosko. Ai na kodo mangav svako anomalia, svako buchi kai nai vorta ande la glatako stato ando anav le Hristosko, te sastiol, te vortol pe ando anav le Hristosko. Kacha glata si raduimos, kacha glata si pacha, kada glata anela sfintsomos ando anav le Hristosko. Ai na kodo Devla mangav vi e dar, ai rugin mansa mure phral, te jal tar pa dad, pa deori, ando anav le Hristosko. Tsas ande l vast le Devleske, ke janas ke amaro Del o lasho ai baro, ando anav le Hristosko. Devla, ajutisar Devla mo Del vi le doktoron ai sogodi avela ando anav le Hristosko. Amen, amen, amen. Amen, aleluia, gloria le Devleske. Pachav ke aria te ashunda amen o Del, savoren. Amen, aleluia. Aleluia. Ji katse getol po programo, kamas te naisis amare phraleske le Loliaske. Nais tumenge. Me naisisarav. Benito o Del, amen. Kai lan chi vremea te aves. Ai vi amare phraleske le Badiaske, kai ajutisarda amen o worship ande l gilia. Sfintsol o Del savoren, kongodi san andre po Zoom. Vi le manush, le phral, le pheia kai dikhen amen po Facebook. Kamas te phenas tumenge ke teara savatone amaro phral o Moro, anda Niamtso, kai si les khangeria ano Ungriko, teara anela amenge vorba le Devleski, kal 11 ai dopash, akharas tume palpale, ai kurke amaro phral o Pipo, pastoro ana Mexico, vi vos te anel amenge vorba le Devleski, me pachav pe kaver chasos te das ame duma teara, le phralesa te dikhas, te keras mai minima ek chaso, vai dopash chaso mai anglal, ai phenas tumenge teara vorta kana avena le chasuri, ai mai si ma mai ek gela, Lolia, te phenav, teara amaro phral o pastoro Pipo nakhel ka Yesus, kai muro kher, kal 10 chasuri, kadia, Lolia? Kadia, kadia, Rafi. Ai, lav ek minuto vorba, Rafi. Janen tume ke kado rom anda les palpale o Del. Amen. Phenav jasno sar si, anda les palpale o Del. Akhardia ma vo, ai chaches phenav mo lajav, sar me te akharav les, vo roda amen. Dikh, no, vo ka avel. Ai vi man, Lolia, sa. No, ai kadia tul ma chisarda, me gindim ke vi tu sar, Rafi, da duma chaches anda les o Del. Ai da les o Del ek divano, da les o Del ek vorba. Na kodo permeti ma ke janav ke teara si te anel e vorba le Devleski kal 10, po programo Yesus ka muro kher. Ai si les divano pa patsima le Devleski, kai kamel te vulavel, ai pe sa le programuria vi ke katse po Zoom, chaches si les ek divano pa patsima le Devleski. Da lesa duma o Del, ai na kodo mangla mandar kado te kerav, Lolia, phen sa le phralenge, sa le pheiange, manglemas tutar te jutis ma, te sai chidas manushen, ke si ma ek vorba pa patsima le Devleski te phenav amare romenge, amara kompaniake, pe sa e lumia. No pachav ke trubul te mekas than, Rafi, ka kado manush, aleluia, ka servitoro, ka pastoro, no savato sar ke phenav, Rafi, po Yesus ka muro kher kal 10, atunchi kal 11 nakhel amaro phral o Moro, ai kurke, o Rafi dikhel le Piposa te sai nakhel o rom mai anglal. Amen. Amen. Suntsol tumen o Del savoren, ai phenav kadia mai lashi tumari riat, na bistren teara kal 11 ai dopash, o pastoro Moro. Ciao. Ciao. Ashen Devlesa, phralale.